Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz. Bu oyunun ismini hemen anlatayım. Arkadaşlar, şimdi abim, ben suyu ağzıma alacağım. Abim bana bir soğuk espri okuyacak. Ben fışkırtırsam kaybediyorum, o kazanıyor. Ağızdan suyun çıkması yani. Ben ne diyorum? İşte fışkırtırsam arkadaşlar o kazanıyor. Ağzından O fışkırtırsa ben kazanıyorum. Bitti bu kadar. Evet. Bak sana diyorum sakın. Yüzüme bak sakın. Hazır mısın? Söylüyorum. Babama sabırı kaldırmayı unuttu. Anneme masada ne eksik diye soruyorum. Annemin tuzu biliyor. Sıra sende. Anlamadın sen. Anlamadım ne? Okuyorum. Bunu sakın. Bunu. Koltuk altı spreyi aldım. Evdeki bütün koltukların altına o mis gibi. Başka yollar geçersin. Evet. Sinirli ağzını kapatmak yok. Suyu bak da yok. Sinirlenince telefonu da telefonu sinirlenince telefonu yavaş yere bırakıyor. Kendimi son süre yola fırlatıyorum. Ne yapmış? Kesin arkadaşlar kimi fışkırtır. Çünkü hıncını aldım. Sakın fışkırtma abi bak. Sinemaya ne dersin? Sinema derim sen. Ben de sinema derim. Ne çok ortak yanımız var. Ya. Hiç. Yapacak bir şey yok. Hadi. Kesin sen de yapacaksın. Bak niye yap sakın. Heh, ya. Evet. Hazır mısın? Anlayabilirsin. Geçen... Tamam anlayacaksın. Hadi. Ama bak bilerek yap. Geçen gün arkadaşlarla fırında patates yiyorduk. Fırın sıcak geldi bahçeye çıktı. Sakın. Tamam. Tamam. Şu an ben 1-0 öndeyim. Hayır. 1-0 öndeyim. Hayır. Sen de fışkırttın, ben de birim. 1-1. Bunu diyecek kesin. Biliyorum kesin. Bak fışkırtırsam altı biraz fışkırtır. Ay.
Ya çok alıyorsun, fışkırtacaksın demek ki. Fışkırtırsan, şimdi fışkırtırsan anlayacağım, bilerek fışkırtırım. Karar verdim. Karar verdim. 14 Şubat'ta bizim asansöre hediye alacağım. 10 senedir çıkıyoruz, daha birbirimize hiç kırmadık. Bak, bitti. Evet şimdi. Dün tamam Sude ama dün hastaneye gitti. Filmini çektiler. Doktora hangi kanalda oynayacağım dedi. Doktor beni oksijen tüpüyle kovaladı. Hayır, vallahi. Ağzını çok aldım. Hayır, çok almadım. Çok mu aldım arkadaşlar? Hayır. Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Ben bir kere daha oynamak istiyorum. Hayır. Hayır, ben bir kere daha oynamak istiyorum. Ben bir kere daha oynamak istiyorum. Ya, Son şans. Son. kesin fışkırtacağım. Güzel espriler var orada, ben hayatımda. Bak. Abi bak, çok aldın ya. Oha! Bitirmişsin bardağı. Ne? Baksana don. Fışkırtacaksın, hiç arıyorsun. Kumpirci sordu. Abi ketçap mayonez olsun mu? Dedim. Ketçap mayonez olmasın mümkünse. Ketçap olarak. Elhamdülillah. Ya. Saçıma bile geldi ya. Tamam Allah. Ölümü görmez. Hayır be, şunu verir misin? Yemin ederim bir daha konuşma. Videoyu bitirelim. Arkadaşlar daha çok beklemesin. Evet arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoları istiyorsanız sularınızı kışkırtma olarak bunun Ya. içinde yorumlarda belirtin. Sizleri öpüyorum.